Ari bilangan sinuhun kada Kakang Semar sehat tak kurang suatu apapun. Mudah-mudahan Yang Maha Kuasa senantiasa melindungi keadaan juragan sehingga sehat, sehingga bisa memimpin negara, sehingga bisa memimpin masyarakat ini di negara Amarta juragan. Sehat, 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 sehat. Cuman yang namanya udah tua, mapan sesehat-sehatnya ada aja yang ngikutin. Segala asam urat lah pada ngikut, rematik pada nyusul, sama keram rada gampang. Pala sama puyeng rada gampang. Jalan gak pugu-pugu kaki rasa pada kaku. Atau mau Kakang Semar yang kaku jangan kaki ya. Yang lain ini yang lain udah gak kaku, kakinya kaku. Apa Pak yang lain jangan disebut. Nanti ada yang balik. Mata kelihatan rada kurang, kedengeran rada kurang, lihatnya montok mata tapi masih dari jauh ya udah kelihatan. Hah? Ama lupa rada gampang. Kata kita kali nggak punya bini, kita teh nggak taunya udah dua. Itu saking lupa. Namanya lupa udah tua. Saking lupa, waktunya melihat perempuan yang lain udah pengen lamar lah. Karena lupa udah punya bini. Lah itu mau bukan lupa namanya. Emang kalau gitu apa? Lah itu mah kebangetan doyan. Biar udah tua juga boro-boro sifatnya ngeliat perempuan cakep yang baru man. Namanya lelaki melihat bekas kemenang dia udah seger. Padahal udah tua. Asal melihat demenan teh bekas demenan udah deg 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 deg. Kalau kata lagu dangdut mah berdebar hati berdebar. Udah deh, pan ini di istana. Lo bapaknya dulu ya. Dawala sehat. Alhamdulillah Gusti sehat. Tadi ke makan sedekah makan baru datang makan. Ngakunya mau pada nganggur, katanya gak enak awak. Waktunya mau orang-orang sedekah nyendok nasi. Dalam minum belum kelar. Iya. Dibawain apem sepiring habis, dua piring habis. Orang kebagian pisah. Kalau saja udah del, udah del. Yang penting mah sehat dawala. Yang namanya hidup di alam dunia sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya, yang patut kita syukuri di hadapan Yang Maha Kuasa. Karena Yang Maha Kuasa teh janji apabila umatku diberikan kenikmatan dia bersyukur, maka ribuan kenikmatan yang akan aku berikan kepadanya. Makanya rasa syukur teh penting. Dari apa sebab dengan bersyukur kita teh hidup rasa bahagia. Dunia banyak harta, banyak pangkat tinggi. Waktunya kalau kita kurang bersyukur masih kurang aja kurang. Padahal mau udah punya segala-galanya. Rai Mas, adik Kakang Arjuna, Mangga Kakang. Dan mudah-mudahan lamaran kita diterima pada Kakang Batara Kresna. Kalau sampai kejadian Kakang Batara Kresna nggak menerima lamaran Rai, ya berarti bukan Rai juga yang rasa tersinggung, Kakang juga rasa tersinggung. Dari apa sebab Batara Kresna tadi nggak dianggap, nggak menghargai diri Kakang. Kalau apa kejadian lamaran Arjuna gak diterima pada si Kresna, tancuri keadaan Meralaya, diusir Batara Kresna dari Meralaya. Tadi mau jangan si Gatot Kaca, saya aja yang datang ke Meralaya. Rai apa nama adat rada gede. Baik kalau memang lamaran diterima, coba kalau kejadian lamaran nggak diterima ngamuk aja di Meralaya. Yang namanya pejabat baik, jadi contoh buat masyarakat. Jangan lagi sifatnya salahnya kita ngamuk, benernya kita ngamuk, masih aja dianggap nggak bener pada masyarakat kita. Yang namanya orang pemimpin tertuntungan buat masyarakat. Saya lagi usul ini juragan. Usul apa Dawala? Sud, rasanya hidup tetap bangga aja. Iya. Dari apa sebab? Ya udah emang keadaan hidup rada susah, sekarang segala TV pada pindah. Kalau pindahnya kagak beli seletok, blotok, selebok, ya iya cebok-cebok begitu kali. Nggak, tapi ngebebanin sama kita. Emang TV boleh bagi mertua. Sekarang kudu beli set top box. Udah berapa hari TV saya mau kagak saya setel-setel. Ngomong-ngomong kalau gua setel gua nonton kan udah sedih. Iya. Kita liatin katanya iklannya mah pindah ke digital. Udah nggak ada semut lagi. Iya emang semut nggak ada, cuman pada ngegeprek. Selalu nosinya. Payah lah. Lah urut di iklan mah banyak yang dibabet-babetin. Kan orang miskin mah mambek rada gede. Duit rada langka. Mana kondangan banyak, mana set top box mahal. Itu kalau udah ganti set top box bagus, mau mending kadang-kadang antena kudu beli lagi. Sud, bener kadang-kadang omongan bapak tidak ada benarnya. Namanya orang susah mah boro-boro di akhirat, di dunia udah diseksa. Dari apa sebab boro-boro pengen kendaraan bagus, apa pengen nonton TV kuat bangga. Ya mah milik mapan kalau yang kecil. Kadang-kadang kita punya anak perempuan banyak, neng kapan lu udah gede, ntar lu udah gede memurun, emang rumah kita menjelek, ntar lu dibawa sama laki lu, dibawa pindah, lu rada senangan, lu rumah lu bagus, nyari laki rada kayaan yang rada senangan kali buat bapak mau buat lu, ya emang miliknya kecil, dapat jodoh sama yang orang ngontrak. Iya, mana giliran nikah 3,5 juta udah buntel kado sama kriaan-kriaan sama tetangga apa. Mana hiburan ini dangdut pul. Ngedadak lagi teteh mantu kita, emang tadi ada ngontrak begitu dia jadi mantu kita. Ngontraknya udahan pindah nyampur sama kita. Ya emang rumah kecil, kalau datang mantu udah kita mengemperin di dapur. Emang masaknya masih pakai kayu, namanya orang susah beli gas nggak kuat. Tidur di dapur, asal bangun tidur hidung pada cemok. Asal pada tidur hidup pada cengeng. Ya ini memang nasib bangga. Iya, emang. Bangga. Cuma benar tadi kata Juragan Dharma Kusuma, yang namanya hidup mah kudu kita syukuri. Ya Mang, ya. Itulah syukur kalau memang diri sampean ngerti medawal. Sampai nyegatut kaca di hadapan Prabu Dharma Kusuma Arjuna juga Bratasena. Wah, wah Prabu, wah Pamanipati, Rai Raden Gatot Kaca masuk Raden. Juragan, Juragan Gatot Kaca masuk. Waduh, cilaka del, cilaka, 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 cilaka. Bagaimana Juragan? Masuk dulu Gatot Kaca, udah. Coba lihat di luar Gatot Kaca. Mangga Juragan. Masuk dulu Gatot Kaca, Raden. Hampura diri kaula wa duduk dulu Raden. Rama duduk sok, duduk, duduk, duduk. Paman duduk Raden Gatot Kaca. Kepada Thank you. Salendra salin sumawa, Salendra salin pawarsa, ya salin pawarsa. Gatot Kaca, bagaimana soal lamaran Rai Arjuna?